Horas madihita saluhutna. Kuriani hina holongan itu ata yang masuk mahita tu par mengjuanta. Di bahini namartang yang naho mahita di bagasan rohatabe. Amin. Tapuji matuhata maride hita san buku ende nomor 14 ayat 1 ayat 2. Marhite hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tungo palangit dohot anoon. Amin. Sai paboto hononmu do tuau dalan hangoluan, gok dolas ni roha di adopan ni bohim, aka hasudungan ni roha do di siamunmu, saleleng ni lelengna, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata, pargogo na suatu dosan, na mandok mauliate dohami tuho, ala dipapatar ho, doho tu aka sepele begu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya asima roham, saya paian ma dihami ro dipinopar nami barita naulii, jala pararat mai tu saluhut bangso, asa binsa sondang ni hasak ngapon mi, dohot di aka nahudul di haholomon, dohot ni linggoman ni hamatean marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 75. Bicara
Tangi hon hamu ma patik ni debata sian sada Yohanes bindu 4 ayat 10 sada. Hamu aka haholongan anggo songoni holong ni rohani di debata di hita. Tamama nang hita masih haholongan. Ima sahatna rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Mari di hita sian buku ende nomor 420 sada. Tatopoti ma dosata. Ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite hanak haholongani roham. Saya asima roham dihami, akan na mangasakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami. Lehon matu hami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami makaparseon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat ami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabegi mahatta baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songnondo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan nasorat. Hupasonang pehamu, buat hamu maaugaku tu hamu. Guru hon hamu ma sian au.
aina lambok duau, jalan naserep maroha, asa dapotan hasonon nangan tondimuna, ay lambok do augaku, jalan neang do dohot na hupa parsohakon, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari ini kita sian buku ini nomor 467 ayat sada. Tabege mahatani debata turpuk ni hari mingguan sian sada Korintus bindu 10 ayat sada 1 ayat 3. Tajaha mak marsorim-sorim. Tung surah huhatakon aka parhatani jolma nang suruan pe. Anggoso parholong ni roha au. Naung songon hangsa doau na makuling-kuling. Jala songon ogung na maruolol. Jalatun surah pengurangan au behuboto hasimon sakro disandok parbinotoan. Jalatun surah pahar poseaon au cat au dolok. Jalatung surah habasa-basahon saluhut artaku, jalahu pasahat dagingku, hasa ditutung tung naso margunai diau, anggo sopar holong ni roha au, ima sahatna hatani debata. Martua doakan datu mangihon hatani debata, jalan peopsa. Amin. Marinde mahita. Taha tidakon maha porseotai, songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion. Rap mahita mandok, au porsea di dibata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni dibata Jahoba nasasadai, imanati ni buhuni si Maria, naga begabian si Antondi porbadia, andorang sohabubuhan,
Ido tuhata na tumau na bernit di pahumani silatus na mate tarpajal do ibana diau pinarsilang. Na tua tu banuatoru dung ditanom. Na mulak mangolu di ari patuluhon. Na manai tu surgo. Lahu hundul tu siamuni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosan. Disima ibana paima mulak sogo tu tanoon manghukumi halak na mangolu dohot na mate. Au persea ditondi porbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatau panira Kristen akan nabadia. Dohot di hasis yani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate. Dohot di hangulua nasora sudah. Amin. Tabegema titing namasa di mingguan. Tabigema titing ni huriata di bagasan mingguon. Na perjulu guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu paupaton dung Epipanias dohot topik ijo laho makaholongi. Na paduahon pakubasion ni padita fungsional. Sadarion minggu 30 Januari 2022 padita fungsional HKBP Mampang Prapatan Pendeta Teti Dorinda Sitopul STH Marhobas di HKBP MT Haryono na patuluhon pilihat tujolo. Sadarion minggu 30 Januari 2022 naing patupot tado pilihat tujolo laho tu haporluan kategorial sikola minggu. Na paupaton bona taon pangula nago tiki distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Kamis 10 Februari 2022 pukul 15 WIB maringanan di sopo marpikir HKBP naing patupaudo bona taon pangula nago tiki distrik Walu DKI Jakarta na palimahon rapot parhalado resort. Di hari Sabtu 5 Februari 2022 mulai pukul 10 WIB di patupado rapot parhalado resort Mampang Prapatan di konsistori HKBP Mampang Prapatan. Imalaho mengarang-rangi program dohot anggaran tahun HKBP ulangi hami program dohot anggaran tahun 2022 HKBP Mampang Prapatan. Napaunopon kebaktian sekolah minggu. Di hari Minggu 6 Februari 2022 pukau utama permingguan sekolah minggu HKBP Mampang Prapatan secara virtual. Pinabotohot tusude natoras ni anak kota sekolah minggu asata sosoi laho madohoti permingguan sekolah minggu. Napapituhon sermon guru sekolah minggu. Di hari Rabu siap Februari 2022 pukul 10 siawib naing dipatupado sermon guru sekolah minggu marhite Zoom dengan meeting ID walu 30 sada opak sada tulualu 50 tulualu 57. Tusude guru sekolah minggu asaro laho madohoti isa. Na pawaluhon rapat HKBP Resort Mampang Prapatan. Di hari Sabtu 12 Februari 2022 patupaon ni huriata HKBP Resort Mampang Prapatan do rapot resort mulai pukul 10 WIB saat tuna selesai maringanan di gedung serbaguna HKBP Mampang Prapatan. Alanii marhite surat undangan dohot wartaon niotang mahradion ni nalaho mengadopi rapot resoti ima parhalado resort, utusan situa, parhalado nago tiki, parhalado parartaon, utusan pengurus seksi-seksi manang koinonia, marturia, dohot diakonia, dohot pengurus dewan-dewan, koinonia, marturia, dan diakonia. Ia sihata dirapoti ima, laporan pakubasion resort 2020 sada, laporan keadaan keuangan resort 2020 sada, program kerja resort 2022, anggaran resort 2022 dohot natubu di rapot. Napasiahon pelaksanaan vaksinasi booster. Khobar tu surat preses nomor 016 garis miring D Walu Romawi DKI garing sada garing 2022 taringot tu pelaksanaan vaksinasi booster. Di hari Kamis saat 7 Mat 10 saat 10 sada dohot 10 itu saat 10 Februari 2022
Nang dipatupa vaksinasi booster, maringanan di lobi gedung sopo marpikir HKBP. Pinabotoh tu ruas ni HKBP Mampang Prapatan yang ingin mengikuti vaksinasi booster dapat mendaftar melalui Pendeta Resort Manang Sekretaris Huria Situa BSA Lubat Tobing. Na pasapuluhon rapot Huria. Di hari Minggu 20 Februari 2022, dung sidung parmingguon sia 30 patupot tado rapot Huria, laho manaringoti manotopon program kerja dohot anggaran HKBP Mampang Prapatan tahun 2022, marhiti tingon, pinangido matu ruas ni Huria HKBP Mampang Prapatan, asa Roma hita mangadopi rapoti, gokon marhiti surat madapoti pemuse di pasahat tuaka persidohot di rapoti. Pasapuluh sadahon pendaftaran guru sekolah minggu. Obartu hasil sermon parhalado HKBP Mampang Prapatan na dipatupa di Jumat 12 Januari 2022. Pukotama pendaftaran guru sekolah minggu HKBP Mampang Prapatan periode 2022-2024. Dohot syarat boy mata bereng di warta jemaat nadong dihita paling lambat hari Minggu 10 Februari 2022. Pasapuluh duahon ruas nomor sahid. Tabu amma di bagasan tangyang ta ruas nomor sahid. Nyonya Siahan Risma Ulina Boru Sipahutar sian sektor sada pemulihan di rumah. Bapak Denri Samosir sektor 5 dirawat di RSUD Pasar Minggu kamar 9 lantai 10. Clarissa Cynthia Adina Boru Hutajulu sian sektor 5 dirawat Tikion di Rumah Sakit Budi Asih. Pa 10 toluhon ulang tahun kelahiran. Parhalado do ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriatan namar ulang tahun di bagasan saminggon. Di dok hatani debata, di tangan nasiamud do gajang ni umur. Jala di habirang na do hamuraon dohot hamuliaon. Dibuat sian poda bidutolu ayat 10. Parhepengon terlampir. Aka pilihan hamuliateon do nasing na sojinaha ditiktingon taida ma diharotas acara narong dihitabi. Songoni ma tikting ni huriatta di bagasan nasaminggon tuhatta ma mamasu-masu. Tapasada marohatta martangyang mahita. Debata Jehovah na barhabangsa di madua gijang marula-hula kami ali Tuhan mangalopi tangan madok moliate tuho. Uhud pasahaton puji-pujian dohot hasangapon sian hami na pungudison. Tarlumubi tahe hami secara umum HKBP Mampang Prapatan. Mauliate Tuhan molo di parmudu-mudu hodo pingulu nami saat tobason. Buy hami marpungu di na pasangapon guarmu huhut mabiga kabarita nauli. Mangido hasisan ni dosa marhite-hite permingguan nami di bagasan tikyon. Tuhan martangiang dohami. Dia karencana ni Huriam dohot distrik Walu. Dinanaing patupahon bonataon pangulan nago tiki distrik Walu. Di hari Kamis tanggal 3 Februari 2022 pukul 15. Sosoi ale Tuhan rohania kana persidohot. Pasu-pasu ke persiapan ni panitia. Asabui sude mardalan ali Tuhan ulaon bonataon ni di bagasan hadingganon. Mangalopit tangan mangiduhami Tuhan. Nang dirapot parhalado resort dinanaing patupon na di hari Sabtu tanggal 5 Februari 2022. O maali Tuhan na madongani na sida. Dongani jala pasu-pasu na sida. Lean todimtod di porbadiay tu na madohoti rapoti. Asa saluhut na napinatupan na sida. Gabe pasu-pasu di hami, silas niroha di hami. Jala puji-puji yang mayatong sian saluhut na parhalado resort marul poko. Tuhan nang kebaktian sekolah minggu na nang patupon na di hari 6 Minggu Februari. Mangido hami Tuhan nang pemarhite-hite virtual. Nabuido nasida rap marsiha holongan marsipaidan buhi marhite-hite akka napinatupan ni pengurus. Pasu-pasu masudia li Tuhan nang akar guru sekolah minggu. Ianak kon nami na madohoti kebaktiani. Podo ali Tuhan na marmuru-muru na akay anak kon nami lian bisu di nasida. Tarlumubi tahe lungun ni rohana sida. Ro marsaor madapot toko. Suang-soni guru sermon guru sekolah minggu Tuhan.
Nanaing dipatupa tanggal 10 Februari 2022, mangido kami Tuhan, ajari aka guru namion, lean bisu di nasida, lean hahipason, asabui nasida marnatapak mangihutton sermoni, nang rapat hagawi perasot, nanaing dipatupa li Tuhan tanggal 12 Februari 2022, male Tuhan na mga lean hahipason, na mamasu-masu sa luhut na sihatan nasida, asa sa luhut na pinatupan nasida, na tao gabi padenggaton may di HKBP Mampang Prapatanon nang pelaksanaan vaksinasi booster Tuhan tuho mahupasahat tami pada wali Tuhan saluhut na kasahit na masa saunari tuaka pengurus suang soni tahetu saluhut ruas ni huriam HKBP Mampang Prapatanon nang dirapot ni hurian di dana yang dipatupa tanggal 20 Februari 2022 Tuhan sosoi saluhuk na rohanami, tutuhi rohanami, asarap kami madohoti, tinggi ali Tuhan, asarap kami ali Tuhan, madohoti rapot huriai, Allahu boto kami ali Tuhan, ido dalam nami patol hasson, ido dalam nami nagabe persidohot tami, manotopon akka program, nanaing patupaw ni huriam HKBP Mampang Prapatanon, asa saluhut na dadi hatai rapot huriyay gabi padenggaton HKBP nami mayali Tuhan ima HKBP Mampang Prapatan ale Tuhan mertanya kami asa dasdasi ma rohani saluhut na akayanakon nami asa radina sida madaftar hodiri mamilih hodiri gabi dohot parsidohot gabi guru sekolah minggu asa rona sida madaftar di Jumat tanggal 20 Januari 2022 huboto kami do Tuhan, mangido kami. Asa homa nama mangalean rohatu nasida, naradi mameleho diri, marhite guru sikola minggui. Tarlumubi Tuhan, marsadani roha kami mangalopik tangan, di ruas ni huriam natongon marsahit di tikyon. Clarissa Sintia Andina Buruhuta Julu, Nyonya Siahaan, Risma Ulina Burusi Pahutar, Denri Samosir sektor 5. Tuhan pasu-pasu saluhut na pinatupan ni keluarga, dinalaw na sida di napatupahon na mga luluy hamalumon ni sahit tupakot tangamu na subadiyaya li Tuhan molo tungadong ruas ni huriam siyan Mampang Prapatanon natopet di tikyon hurang denggan hahipason na sida lan parsahiton homa ali Tuhan na mamasumasu roho ali Tuhan madjama na sida asabuy na sida jalomar hahipason buy kami maras ni roha dia katiki-tiki na ro mamuji pasangapoko di bagas joro na badiaon atau ngali Tuhan nang dia kaparhebengon dohot dia kaulang tahun ni na masa di ruas ni huriam pasu-pasu masaluhut na ali Tuhan huboto kami do Tuhan dang buhi kami takas mangido dang buhi kami mangido pangidon nami to iya sojolo pohap sesaon budosa dohot pangalasyon nami mangido kami Tuhan sesa dosa pangalasyon nami asa buhi do pehami talup siak kajalo pasu-pasu nauli na denggan siya na do pami rohami ali Tuhan mangalopit tangan pasato tangiang ilih namion mga sahon guardia namu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho Tuhan amin. Marende mahita sian buku ende 212 Uhud papungu pelean sadaa dohot sadabe. Sai song no bisa
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mga ramoti at ate dohot pikiran munabi. Ibagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras ma dihita sa luhut na. Oras ma ng ama nami, ina nami, na po sa bulong naman dohoti live streaming, di bagasan partikyanon, au padita todo sirait, jalay ng pardija bubor si torus, tada marihami dana buru, inganan pagkubasyon namin di bagasan tikyon di kantor HKBP, Distrik 8 DKI Jakarta. Oras madita. At ni debata nagabi jamita di parsaurata manuguton, di mana tarsura di Jeremia sada, ayat 4:1 ayat 10. Jeremia pitu sada ayat 4:1 ayat 10. Jahon matuhita songonon jalata payutihut ma di bagasan rohat tabi. Jadi na Roma hatani Jahoba tuau mandok songonon. Tagat sohujadi hodo peho di bortian. Nung ngahutad dahiako, jalataga soruar do pehosian apuan ni naturasmu, nung ngahu parbadiay hiako, upabakit ho gabe panurirang tu akka bangso. Tunginik kuma, iale Tuhan Jahoba, idama, dakku boto makkatai, ay nabajar do piau. Jadi ni na Jahowa mamadok au, unang dok na bajar do piau, ay manang tu dia peho husuru, ikot tu si holau, jala manang aha hutonahot tuho, ikonido hatahonon mo. Unak kumabiar maradopon na sida, ay say au dodonganmu, paluahok ko, ninna Jahoba. Tungi di patol-tol Jahoba ma tangan na, jala di jama pamangaku, jala di na Jahoba madok au. Ida ma nunga sahat huleon akahataku tubagasan pamanganmu. Ida ma upabaki doho sadarion, mangaranapi akabangso dohot akaharajaon. Laho mangurating dohot maniapon, mangago, dohot mangaloha, paulihon, dohot manuan. Songonima anggo sahatna. Urian itu hatta adong sada carita, ada orang semasuk hita tu turpuk di bagasan tikyon. Adong ma sahalak persikola kala sada SMA, isada tiki mangido tu bapakna asa dituhor mobil nai baru. Asai pakyonna marsikola tu sikolana. Tersunggo dorohani naturas naon mabege pangiduan ni anak naing. Ala memang namorado memang bapak naon dang apala borat di rohana manuhur mobil hobbartu pangiduan ni anak nai. Alay dang tikina dope anak nai sasitung na marmobil. Ala persikola dope anak naon. Alay say maus ma anak naon mangido sampai merengek-rengek anak naon asa dituhor mobil naon. Godang ma akalasanna tu bapak naing. Si pata di dokon musim udah dope on bapak asa dong pakyoku tu sikola ninna. Ujungna ala say mangido anak naing diului bapak naima pangiduan naing. Didok bapak naima. Adong tolu syarat manang persuroku ikon si ulahononmu. Molo dapotmu na tolu syarati saut ma putuhor
mobilmu nai baru ninna bapak nai. Dungi dia lusi anak nai ma ahama porwa persyaratan nai bapak ninna anak naon. Didokon bapak nai ma mangalusi. Na parjolo persyaratan na parjolo ala saunari bulan Januari dope sanga dope tikim ringgas laho marsiajar asa tibo nilaim anon di akhir semester di bulan onom ikon dapot mudo rata-rata nilaim namotik na puten walu syarat na paduahon iko ringgas doho majaha Alkitab ganu pari jala ringgas somar minggu syarat na patuluhon huida obukmu ngamulai gajang jala dangoloho disuruh makmu marpakas ikon pakasom mudo obuk ming dang lomo rohaku ala agak gondrong do hubereko nuaing. Ima persyaratan manang persuruan nabi nahen ni bapak nai asa sau dituhur mobil hobar tu pangiduan ni anak nai. Alai dia lusi anak nai ma madokon olo bapak siap maau disi. Semangat ma tutu anak nai marsiajar suang songoni majaha Alkitab ganu pari. Di jahama Alkitapi gariada adong do grup WA ni ruas ni huriai jala dikirim padi tanai do ayat harian di jahado sudenaon jala jojot do dijupangi paditai asa godang aka suku-sukunna asa boy dipenuhi ibana persyaratan nabi nahen di bapak naing. Dung dapot akhir semester lasiedo rohana ala hasil nadi rapok nai rata-rata 8,7 berarti memenuhi syarat do na pinangidoni bapak nai suang songonima nama jaha Alkitab ganu pari ringgas do ibana gariada sai ditoton ibana do aka tokoh-tokoh Alkitab baik di dalam film isarana film ni si Musa, film ni si Noah, film ni si Simpson, songoni nang film ni Tuhan Yesus. Memenuhi syarat dipatuduhon marapot na tu bapak nai jala di dogma. Au pe bapa ringgas do majaha Alkitab asa botoonmu asau ceritahon tuho taringot tu tokoh-tokoh Alkitab ninna. Ubegai memang lasdo rohani bapak nai mernida prestasi dohot haringgason di anak nai. Topuma di dok anak nai. Atong bapak tu horma mobili hobar tu pangidua king. Ninna bapak nama ninna anak kon naima tu bapak naim. Alai ninna bapak naima tu anak naim. Las dorohaku anakku ala persyaratan parjolo dohot paduahon lulus doho. Alai persyaratan napatoluhon dang diauloiho obu mi gondrong husuru marpakaso dang olo buhadoi ninna bapak na. Alai hatok do dia lusi anak nai bapak nai didokon mahatana songonon bapak hujaha di Alkitab jala hutoton pilimna baik film ni si Musa baik film ni si Noah baik film ni si Simpson baik film ni Tuhan Yesus ternyata di botohodo bapak gajang do obuk ni nasida Yesus sendiri pe gajang do obukna nama niru halaki doau bapa ninna anon molo dipakas obukon songo si Simpson baolo do gabitalu au ninna
Sabutulna anggo di bagasa rohana sadiri pedidokdo denggadon yan pakason obukon ala persikola dope iba alai ninna rohani yanakon nonma tuani madapotu alusna ninna di bagasa rohana tersonggot mama bapak nai mabege alus ni anak nai uhado tutu ninna rohana hidok bapak nai mangalusi nangit imadah tohodo songon na dipiliming agak gondrong obuk nginasida ai alai unang lupa ho ale anaha si Musa, si Noah, si Simpson bahkan haru Yesus pe mardala patdo na jolo dang marmobil na sida hati hai ninda dangulo talu bapak nai mangalusi sidalian ni anak nai saina dibahe dok ninna rohani bapak nai amang dot tamu nak kainang ado sasitong na intini carita marhite ilustrasi adong dua na taputike disi na parjolo mangului parsuruo dada holan satonga gabe sodapo tado anggo satonga hita mangului parsuruoni songonido nang anak ni paranakon sudah do anak nai dang dapot pangiduan na aladak sude parsuruon di bapak nai diului ibana na paduaon naneng dohonon ilustrasion unang talului sidalia laho mangalo parsuruoni gabe luangat sadiri do hita molo taalui unak kolan na mangido taboto HP majua hita di parsuruon tangihon pajuoni jala uloi parsuruoni asa mangulu jala dapotan hita hobbar na sinitani rohatta pasongonido ng jamita di bagasan tikyon hamunak kadungan taringot tu pajuon dot parsuruon ido sa sitong na barita nauli di minggutta sadarion tabo todo masadinggaddo parsuruon ni Tuhani tungolutta molo tauloi parsuron nai jala tabo todo asalam dumenggan parngoluota jala dapotan haluaon doho dapotan hita hobar tu pangiduata alai sipata jok do paula sotabege parsuruon ni debata jala jok do tapa siding parsuruon na sinuruni Tuhan jala meragam do tabaen sidaliat talaho majuah jala pasidikon akka parsuruon na pinasa ni debata diturpu jami taon si Jeremia di jauh debata gabe panurirang na sekitar 627 sebelum Masehi asa manurangi bana tujuda pelayanannya sebagai nabi berlangsung sekitar 40 tahun pada masa pemerintahan 5 raja Juda yakni Raja Josia, Yoahas, Joyakim dan Zedekiah. Ditiki memang bangsa Juda sedang berada dalam situasi krisis moral, krisis kepemimpinan, bahkan krisis keagamaan. Di situasi nasongonim di Jode Bata si Jeremia gabe panurirang barita pajawoni panurang Jeremia songon natajaha diturpukta sadarion masai menarik nunga tibu di parade debata si Jeremia gabe naposona adorang di portia dope ibana padohan adorang di bortian patuduhon dada ala adong kesempurnaan ni si Jeremia ubay dipilit
debata ibana gabe panurirang. Adorak sotubu dope ibana na marlapatan dipilit do ibana adorak so adong si pangasahonon jalanunga ditodo debata ibana. Dada ala adong si pangasahonon na uban na dijo debata ibana. Naramud do ibana. Iduban na didok si Jeremia. Nunga huparbadiay didok debata songonon. Nunga huparbadiay yakko. Di bagasan hahurangan ni si Jeremia dipilit debata ibana gabe panurirang asa suruon di debata pasahat tontonana. Tuhan memanggil Jeremia, ternyata sudah mengenal, menguduskan dan menetapkannya untuk menjadi nabi sejak Jeremia ada di dalam kandungan. Jala disima debata mangurati maniapun membinasakan dohot mangaloha paulihon dohot manuan onma tugas ni si Jeremia si pasahaton ni debata. Hamuna kadongan songon panurirang ibana di pasah debatado tu si Jeremia tugas destruktif menghancurkan kejahatan nang manegai parnguluan ni bangsoi. Dungi disuruh debatama ibano membangun manang konstruktif. Marhite na paulihon dohot manuan paulihon rohani bangsoi asa disuatu si pangoloiyon tu debata. Padjauan ni si Jeremia mapardomu doi mapardomu tu parnguluan nang lumlam parrohaon ni jolma di hati hai. Situasi parugamon ni bangsoipe holan si paulaula sabing nama soporseabe nasida tu debata. Bahkan di ngolu siapa hari penasida dang dia tu si nasida be donganna dang disarihon nasida be akana susah dang disarihon nasida be akana pogos torop sian nasida mangulahon haholomon. Mangido pangurupion bahkan nasida pe mangido pangurupion sian bangso parbego. Alani mahamunak kadongan di jo si Jeremia laho mamicang bangso naung dao sian debata. Munak kadongan pajuon ni si Jeremia manungguli hita mangulahon pajuon natajalot di bagasan partikyanon. Jadi kita refleksikan pajuon ni si Jeremia tu bagasan parnguluata di bagasan tikion. Songon situn Kristus hita di jodoh hita mamaritahon lomoni rohani debata tunahumaliak hita. Asaboy hita mangulahoni dileo Tuhanido tu hita perlengkapan. Marhita perlengkapan ni taulahon ma pajoni. Ulaut ta siganu pari ima gabe mimbar perjami tahun mamaritahon Tuhan ta Yesus Kristus. Laho mangulahon pajoni totuikon patadahonot tamay marhite ulaut ta siganu pari mamaritahon Tuhan ta Yesus Kristus. Isarana marhite ulaut ta martiga-tiga. Manang pengusaha pehita, manang na aparat sipil negara, manang na dokter pehita, manang na perawat, manang na tentara, manang na aktivis adat, manang ulaun-ulaun na asing pei, tabaritahon ma Tuhan ta Yesus Kristus tutonga-tonga ni akka jolna.
Songoninang di situasi paruga maut tapi di bagasan partikyanon tarjodo hita lao paingoton akadongata na marugamo na holan si paula-ula sabing. Tarjodo hita makatahon hatani debata tutonga-tonga ni nasida. Tanggabe parkelekelata nasida. Molohurang pe parangeni nasida. Tarjodo hita laho maparatarahon manang pararaton manang manuaton manang namamudahon hatani debata asa marparange nadenggan nasida. Hamunak kadongan dung di pasa debata tugas pamili tahun dohot panjuoni di tonga-tonga ni situasi nama cai borati aha alus ni si Jeremia di dok ibana do dakku boto makatai aina bajar dope au padohan aina bajar dope au patuduhon na di parhatopo ibana do dangadong hatawonna dangadong pengalamanna molo tapamanat sudena jinoni tuhani patuduhon hagaleon na do itu debata isarana di dok si Musa songonon ise maau poha yang goau dang jolma pakkatai halang do dilaku nina si Jesaya alai ditadda do dirina nagali do ibana di dok rohana bahkan di dok kedo di bagasan Jeremia parbibir naramud do au sude padohan ni na di dok kondisi Musa bahkan si Jesaya bahkan si Jeremia patuduhon panadayon ni diri naso tahu mangulaon ni Tuhani. Amun kadongan mungkin tengok dope buku ede 730 ayat sadate. Coba dulu kita nyanyi buku ende 730 ayat sada sai patau maau Tuhan tai deh majulo. Tai dehon sai patama diriku ale Tuhan apa tarhoni nauri di Tuhan suruh maton dini saor turohaki laupa atar holong Amang dan inang sebawa secaja jujur Jeremia menyampaikan bahwa ia masih muda dan tak pandai berbicara. Tapi Tuhan memang tidak memanggil orang yang sempurna dan merasa dirinya hebat. Bahkan panggilan Tuhan juga bukan soal usia. Tetapi Tuhan memanggil orang yang menyadari kekurangan dirinya, namun bersedia dibentuk dan diperlengkapi oleh Tuhan. Lapatanna majalo mangulahon pajoon ni Tuhani ikon tatadda madirita jalai kon serep rohata. Unang pinatibo-tibo diri Allah dipilih Tuhani hitagabe suruanna di adopan ni debata. Bahkan mangulahon pajuonipe unang pinangasahon diri, unang pinangasahon kepintaran, unang pinangasahon pengalaman, unang nirajuman pajuoni gabe hasurungoning. Molo nirajuman pajuoni hasurungan. Ikon serep ma
rohata majalui. Hasrepon ido parbue nina mangiguton Tuhan Yesus. Bahkan Paulus pun mengatakan di dalam Filipi 2 ayat 5. Songon parrohauni Kristus Yesus ma parrohaunan muna. Parrohauni Kristus siti rota ima hasereponna. Serepdo rohana nang peibana Tuhan. Nasangap jala mual ni hamorado ibana. Jala ulo do ibana marlea asa malua hitasian dosa. Parrohaon nasongonima siti rota sian Yesus. Alani ido hamunak kadongan adong padohan ni halak Jawa nama dokon songonon. Kencana sinamun selah. Lapatanna emas diperlihatkan seperti batu. Masdo ibana alai penampilanna dak songon emas alai songo batu do. Moloso pinangasahon hasurungan niba imana di guarana haserepon. Jala haserepon nipe basa-basa dui sian debatang. Daksi hagijak konotoni alai hasurungoni pakeot tadui makubasi dongan. Alani ido hamunak kadongan sa porsiaon. Saya jadi teringat dengan apa yang dikatakan oleh John Whedon. John Whedon mengatakan seperti ini. Tiada hari kehidupan yang sempurna tanpa berbuat baik kepada seseorang yang tak akan pernah mampu membalasnya. Lapatanna hamunak kadongan dipakai Tuhani dohita laho patuduhon akka naulina denggan tu akka dongat tajolma marhite haserepon marhite naung pinilit ni debatahita totu didokon ma asa taulahon akka nadenggan marhite holong ni roha. Unang mabiar hita laho mangulahoni. Bersama Tuhan kita pasti mampu menjadi hamba-hamba Tuhan yang handal. Dan kita menjadi Jeremia masa kini yang dipilih oleh Tuhan, diutus oleh Tuhan menjadi hambanya untuk berbuat baik di bagasan kerendahan hati. Alani ahadona nang dohonon ni turpukta di bagasan sadarion. Naparjulu na nang dohonon ni turpukta tuhita amang dota mulakainang marhite jamita di Jeremia sada ayat 4:1-10 bahwa yang pertama sekali rencana Tuhan selalu indah pada kehidupan kita. Itu rabanna adong edde taate edde rohani semua baik bodoh taheng taede hujud sahali rencana Tuhan selalu indah pada kehidupan kita taede hujud. Taede hujud dari semua telah kau tetapkan hidupku dalam tangan dalam rencana-Mu Tuhan. Rencana indah bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik, semua baik. Apa yang telah Kau perbuat di dalam hidupku, baik, sungguh teramat.
Imana parjolo baik semua baik apa yang telah kau perbuat di dalam hidupku, semua baik sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti. Imana parjolo na diigil ni turpukon. Rencana Tuhan selalu indah pada hidup kita. Artinya di sihamunak kadongan bahwa sasitongna ngolu taon ditadda debatado. Ia mengenal pribadi kita sebagai hamba-hambanya. Bahkan ahape ulaunmu di bagasa tikyon. Di boto Tuhanido rencanana tu ulaun mi. Di boto Tuhanido sakapna tu ulaun mi. Lapatanna sudedo rencanani debata denggan. Jala rencana Tuhan selalu indah pada kehidupan kita. Tahamalatehon may di bagasan tikyon. Alataboto rencana Tuhan itu mendatangkan rencana kebaikan, bukan mendatangkan rencana kecelakaan tuhita. Jalan apa duahon didokot tuhita songonon, jadilah menjadi diri sendiri. Do be yourself. Bahwa setiap orang dipakai Tuhan mempunyai kelebihan dan kekurangan masing-masing. Jala dipaingot dohita lahu bersikap jujur, terbuka kepada Tuhan. Tuhan dapat melihat batin dan hati kita. Dapat mengetahui yang benar dan salah. Berserahlah dalam tangan pengasihan Tuhan, maka segala tantangan, segala perkara dapat kita mengerti. Jalan apa tuluhon songon turpuk temani jamita dihita kita dipanggil untuk mengasihi. Kita dipanggil untuk mengasihi orang lain. Alani ido nakiningan mulo tajaha epistelta di sada Korintus 10 toluing tarlumobi ma di ayat 10 tolu di dokos songonon asa tolu donahot imaha persyaun pakirimon dot hahulongan alai hahulongan do naubalga. Kita dipanggil, kita diutus untuk berbuat kasih kepada orang yang ada di sekitar kita. Ima tugas dohot tanggung jawab ta ala taboto do na poso ni debatado hita saluhutna jala di jodoh hita lahu makkaholongi dong hata. Amin martangyang mahita. Mauliate maali Tuhan di pasa rohanami tuho nung ngahubege hami hatam na badiyay na menyuarakan Tuhami bahwa kami terkadang kurang sempurna, bahwa kami terkadang kurang pede Tuhan ketika Engkau memakai kami menjadi alat-Mu. Alai-alai Tuhan di bagasan tikyon, songon si Jeremia, dilehokodo semangat tu ibana asa unang mabiar, lahu makatidakon hatami. Jala songoni mahami ali Tuhan, diajari hodo hami, asa unang mabiar hami lau makatidakon hatam nabadiyain. Jala di jauh hodo hami, asa gabe naposo na olo makkaholongi dongan nami. Songon tema ni jamita dipanggil untuk mengasihi. Tuhan nasi maruham, say pasu-pasu mahatam na badiaon. Asa tau hami mangulahonon. Secara khusus ali Tuhan, martangyang dohami
Tunaposom amanami padita banjar nahor asiruham say pasu-pasu amanamion ali Tuhan. Jala lehon di bana kesehatan na prima. Asaboy ali Tuhan lamar bungaran hatam na badiyay. Dibaritahon di huriam hagabipe mampang perapatanon. Lasongonido nang inang nyonya siahaan borusi pahutar. Bapak Samosir dohot Clarissa Puruna 70 di bagasa tikion natongon marsahit. Asiruham ali Tuhan say pamalum nasida sian persahiton nai. Jala toktong dongani nasida. Toktong leon habisukon. Toktong leon hagugoon asamargogo nasida laho manalpasos salu na persahiton nai. Atong alituan say pasu-pasu hami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Mari de mahita sian buku ede 730 hut mahita papungupilen na paduaho. Say patamaniku ale Sampudo. Ayat tolu jongjong mahita saluna. Say patamaniku ale Tuhan. Papataroni nauli Tuhan. Suruh matoni tatangyakon mapeliata tu adu panni debata. Ale debata manami na di Banua Gijang, podo hararuan di salut silelon na denggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Pasat tami mansian na nileon mitu hami pilan nami tuho. Sa ijala may gebe uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti asa parhasyak kami pilianon. Pati bulo na rajonmu di tunga-tunga ni huriam do di portibion. Buhay maruhan nami marhitete todim, asalam tadami gorang ni silolon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa nami
Ale amanami na di banua gicang say pinorbadi maguarmu. Say rumah harajaanmu. Say saut malomoni roham di banua tungon sona di banua gicang. Leon matuami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami sunggup panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Una kami tugit pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mamung di bagasan dami calo hamu mapasu-pasu sian debatan. Di pasu-pasu cala diramoti Tuhan debatamahu. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho. Cala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaur madamena tu todim.